kamu tulang nami Siregar, ulah-ulah nami Siregar, tulang roh nami nakin siana tidak bariban. Bisa luhuna papai namune maradopok kami, tondo diwek kamu bangga rohanam. Alani yung pundoli na burjung, tuksoni be haroro nami, lawan dapotok kamu, daksud didok hata ni tua-tua, titim mana tinopa golang-golang pangarahu. Tukso menuhi benar-benar bagi pahami, materi batama namang goy pasu-pasu. Mati tuh. Ujung yung pundoli. Soalnya mah dia mau parusin, beda masih tiba-tiba baru untuk masalah tadi. Dari nami tapunan, hula-hula na maramarangging nawaban. Ulit kami partikianot tuamu, buwan ni hari nami tapunan, hula-hula na maramarangging nawaban. Rodo kami ima bonanyari tapunan di bawah kami do amang boru ima songon parbuepir do ini namar lundung. Jadi siang giat mai pinitani tamiang nami mai songon hata nina tua-tua firma to dimuna nang luju-lujuma nang akapanamo. Jadi songon nakaningan nah hubok kami tutu ima parbuepir do ini namar lundung. Songon hatan nila dua-dua manawono namang borong si Didi masih hopa borong naila si Roma tung odi sosalia pinahubok kami imasya kami bonan nyari muna takbunan tuat tadi batama namang gohi pasu-pasu sidoboti kami pasat kami tuamu nababan Ima ina baru-baru bakini na tuwa tadi masa kikil jalan namang ulahog para radok ina di parsor matuan no sesuai dohon kakari do tiki na unititi muna na unitotuhong muna nungarohami di sol hula-hula na marhamarangi na baban ima diulaw tadi berkikyo di barana do tay huwa kami ima eme na marludu ang giya na marludu akabanggay niya pasamotan pasu-pasu di Tuhatka di tonga-tonga ni keluarga muna tujuluhan na di burian ni na 22 taon marang amang guru nami o asa dohoron nami sodor ni na matua asa eme si tabatua perringguman di kenamok mo di batama na martua horas mamu sa luhut na keluarga di Parorok langsung kami dodohot parbue siribur-ribur parbue pir parbue sakti anggia mah ditabai dia bata akka spirit mator di dihamuna asa dabot son hata nina matua pir makoki bahu-bahu pasalongan pir mator di muna saluhuk na muna hasuto margautawruk luju-luju menang akka panamota ada rasa ubah tau kami
ditaringot ulos paradaton nau tahatain na budari di pangarapotan. Ya, gitu Pak. Sautik arung dohonon nami tumere nami ima si Kristina de dos hotang. On suara sian tulang bunga margana baban ima hula-hula na mahamaranggi. Marang molohami tulang lisian na mahamete. Boleh tuh lah. Molo dihadabatak molo diduk buru mahamu. MSC tabla dua mah paginggoman ni deke na mok amat tadi batamat tong silet dua say horas mahamu totong di paroro sahat masulu sahat matubortian di pasat tamian dongan ima songon ulus pada daton siang hami bonan nyari tabunan sahat na ita saluhna horas jala gabian di salani par musik na lau pasat ulus mahamu ima tu pinopar ki amang loro nami pek kamu mah musik na aku partusi. Jumpa ibas beri ukur. Ya, betul. Iba hata siap kami asa ujungi hami mah dihamu amang nama lo nami. Gabi mah. Kinahu mual tio bina tubang huatang bay damang si tio uruti mah Tuhan. Tua musik na tua ni buru namin si Hotang. Si Matua ni Boromuna, Gabi memang mah. raja inaksuri pada Doma Akka Honso, Roma Akka Partikin Nauni, Tuina Saluna, Ya, kalau itu Hamuna Raja Dulu kami kita berhamaranggi, kuberi kami sian dos milu Hamuna, dia kena mangulahon saur Matua ni tunggali nanion, agar mari masuk pasutuhan nang tua karena mangudor ganyon. Dihami narosian Pamuromuna si Matuani Boromuna marahi pasok kami jalamu marahi pasok kuraput kami alani anggo sibenon buhabenon keadaan oma molo nunga mengarut Tuhanna kangyang ma tuksongod dia pinaboy tuksongod pinabinaringunan na ubok kami sian hami si Matuani Boromuna daksen hodin nami molo to sian honi peparoko di purima alai ipiraharong di hami kangyang muni raja nami tuhami aka simatoni Boromuna asa gabi jolmana hasea gabi jolma siolo yaka ajar dia kaya lakumuna omahami sonari nang na dongas sa hutan na dison ang ganarabu parabang hinado ikon na gabi hamudo si hutan ako dison alayalan ni Kedamara manang na potik kuhami no may namang rato siya po napasugit tu dairaon
bah omahami. Jadi to sonok harona nami dia muna raja ni hula-hula nami las maru hari barang to timuna deh. Ya, ya. Jadi hubungan tayo pati gumanang cara risok bawa biasa na langsung dong. Dokter harus dokter. Naik pas haton tupak mahami sian si ni buru-buru nami di so asal kamu mah musik naho partusi mana deh. Yesus merubah doaku, seorang roh hati biar ulang, ku seharuran disari ulang, nama nobu sausah dosai, ku seharuran dong asih diroham Tuhan. Iman oluan alani holopi balas nilo pamuji ho lau pasala pokok ode baka ede hono ku ede naibaru pasala pokok tuhaki. Tapi hamuma, zala rimangi hamuma di permulunan dekap puisi lomo satu pangatur di batado di perdalan minggu lutong. Jadi sunok penuaing amin ni hula-hula munison natutuwa muna narosian pada pasugit nang nakatarapot ison pa perguruan mo di hamuna ajar mo di hamuna ulah kamuman na denggan marro penakala dua kan luboy marro petuhata so ne madiamuna inang bawo molo nerimangan di perdalan ngulwi kata ne dua dari si manuk-manuk si wat paradora tak situtupuk si romaneroha satu marhahi pasok mainang ko dan mago songoni dia kana mangoloi tuhatta dalam mon dia ka kita na tinggal ni tuganyon tauroi me bana tu sono kita saunari ilu di simalokta warsugot mukira ekel madihita las neroha madihita ba pasu-pasu di debata mago da si tio di padong ma tu hasaharan ulah